Croeso i Coleg Ofala. Dyma lle mae plant a ieuenctid yn dod i greulo wythnos neu penwythnos yn yr haf. Swnio'n hedfan, mae'r air yn dal yn wedi disgyn am ddyddia, a mae gwydr yn dechrau malu. So chwarae dy gem yn gyfrinachol ac yn dywenu pleasure bobl, a dwi'n dechrau lari. Ti'n mad a heg sy'n manel a drodd, her y law ond sydd yn gwahodd, a dwi'n dechrau caru. Dwi'n mynd a dod i fyny ac yn ôl, dilyn y don, ti fyny ac yn ôl, ac torion bodlon, mae'r llwyfan wedi'i lygu. Y cyfarwydd sy'n mynd i arth, a mae'r cwmni wedi pydru. Ac o'r ochr llen mae'r sioe